Bismillahirrahmanirrahim. Dados cara pangeran nggih, cara pangeran. Niku an'am nggih, an'am niku kewan nggih. Nggih, an'am maknane kewan. Ketika difikihkan an'am nu namung khusus unta, sapi, wedhus. Ketika difikihkan karena itu nanti punya akibat hukum fikih wajib napa? Zakat nggih. Tapi kalau secara ekosistem, secara sistem hewani nggih, niku pancen kebutuhane manusia. Nggih, kebutuhane manusia nggih an'am niku. Mulane sebagian ayat diterangaken, niki rungokno tenan nggih, sebagian ayat diterangaken umpama Allah walau yu'akhidhu wa hunnasa bima kasabu ma taraka ala dhuhriya min dabati walaki yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Jadi sejauh Allah ijek nggawe kewan sing kena dipangan manusa, niku berarti Allah kepengen manusa iku jek ana kehidupan. Kula baleni malih ya, anggere jek ana dabah, dabah ru kewan napa mawon sing dadi sumber energine manusia, niku berarti Allah urung kepengen nyiksa manusa. Nah kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan itu halal kecuali sing disebut Quran. Gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini apa? Asu. Berarti bar celeng asu. Tapi masalah asu itu ora disebut Quran. Nah tapi jare wong sing seneng ngaramno asu, Pak Mubaleke sing halal asu ora disebut Quran. Dadi nak asu iku halal ditongseng perkarane gak disebut Quran, berarti sing halal loh ya oleh mergo ora disebut Quran. Jare cangkem elek lho mboten kula. Kula nak nirokno mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram iku ngenteni disebut Quran. Jare cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kula niku mboten sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kula niku belajar halal haram mulai mazhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai mazhab paling modern. Misalnya begini, sing kula yakini nggih. Keyakinan kula semesti haram mung kula Syafi'i nggih. Celeng ijma' nggih, ijma' nggih. Nah celeng napa? Ijma'. Terus asu mendekati ijma', asu mendekati napa? Ijma'. Nah, terus Fahdin niku semacam macan nih, pokoknya Fahdin, Namrin, Babrin. Pokoknya ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan ku nak singa niku bahasa Arabe asad, nggih. Nah terus macan niku ana Fahdin, Babrin, Namrin. Niku jenis napa? Macan. Mau macan tutul, macan Sumatera, pokoknya bahasa Arabe Fahdin, Babrin, Namrin. Mulane kira regane aku iki dosa tenan. Kula neliti hukum nu nganti wis ora ono anak bojo tenan. Kula ora pegatan wis apik ngoten mawon. Soale kula ora pegatan wis. Imam Sibawa nu seneng ilmu. Bendina nulis kitab. Niku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawa ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone. Jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang napa? Bojo. Nah, bojo kula pun kompromi. Dadi wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat. Dadi nomor 17 Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas 60 biji. Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas kholib bapak niku 60 biji. Nak kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu, Gus kula pengen ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah nek tamune 20 ke ya tak kei 20. Kok tak anggap engko sangu mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ihya niku kula gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu ndak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya Ihya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Itu
sekitar 14 juz. Ihya patang juz disarai 14 juz. Nanti sampean akan tahu kualitas gojlokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak, gojlokan ilmiah ahli. Misalnya begini, termasuk gojlokan. Ini gojlokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal atau haram? Pitik halal. Oh, seneng aja bantril ini halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong ko WC ko ngising jenenge minal khubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan priyayi ndi? Priyayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan misalnya pertanyaan. Pitik. Lah saya iki gojlokane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Engko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggae kok ida, lu macan duwe taring, Gus. Kewan iku nak sing duwe taring utawa cengkraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara keyakinan. Manuk terujukan halal. Jare cangkem-cangkem elek. Iku yo duwe cengkraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkraman. Artine cara walang mbok takoki. Nggih, cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane lho. Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksudnya cengkramane sing sejenis. Lho lah anak sejenis bidu mbek bidul lah ya ora kuat. Bidu iku kuat nak nyengkram sak. Misal. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak madorot haram, nak gak madorot halal. Nah, saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan iki. Perkara nek contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Mergo gizinya banyak ajur nek kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng, nanti sampean akan keweleh. Piye wae Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ana nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak. Tapi sing jelas jenenge nglarang gak ngongkon sing perlu dieling-eling nek jenenge nglarang iku mboten apa ngongkon. Nah itu sing niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata raka ala dzuriya napa min dabat. Mulane suket niku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek adarane suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? 2 tahun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 tahun? Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal. Pinten? Boten suket misalnya coba yang dedek suket. Sak pintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket itu berapa kilo? 20.000 nggih. Nah. Saiki 20.000 ping sak wulan. 600 ping setahun.
Pinten? 7.200.000 ping 2 tahun. Ah, padha kan. Mulane kena nyepelekno suket mbek sapi larang tiyo larang suket padha kan. Mergo umure 2 tahun sapi iku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pengiran wong goblok lho iki kok tenanan. Mulane kula nate tangkleti ilmuwan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Paham ya? Anna sobabnal ma'a sobba thumma syaqaqnal ardo syaqqa fa'ambatna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa gulba wa fakihatan wa abba. Tak jawab ku kiai kok bintu ora karuan suket mbek sapi regane padha. Jiran juguyon lho Gus, guyon mbah aku iku ulama. Dadi mikirku wis suwe timbang kowe. Sapi 2 tahun regane piro? Dijawab, ya 14 juta Gus. Lah nek makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kena piro? 14 juta. Nah, artinya nak Quran bakas wit-witan, bakas suket aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine padha. Aku yakin regane Mustafa mbek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras kok. Mustafa didol ora payu. Itu kan paham ya? Pemenang saya kisah yatim piatu, paham ya? Ikut yatim, malah ranong doyan dene. Iku pangeran. Mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apalno jenenge Quran. Tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi, iku sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardi sing diwaca ulama disebut napa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Termasuk iku wong ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi. Iku nak mbok hitung suket tok, lan sak banyune. Sak ngombene. Mulane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bisa rugi kan dia ngitung rugi karena tidak ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang lah kan tetap beli bensin kan. Artinya tetap ada transaksi apa? Bensin. Tapi kan supir rugi Gus, sing duwe bis rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pangeran tetep ana transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Pengen aja sekali-kali lu kok ora usah penumpang semua aku selesai kan? Nah tapi ada pertanyaan, tapi kan gak tau duit Gus. Lah ndekne nyesalan aku pengen tau duit, ndekne ora sekali-kali dah. Gak payu, anggap ae mlaku-mlaku Jakarta apa Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, di PHK lah cara majikan. Nak pangeran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ka rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ka rahmat sitok untuk rahmat sitok. Misale kene omah seneng awar bojo kelon seneng. Lagi ra seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng. Lali bojo ketemu apa? Kanca. Bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng. Tapi nek wae ngising mangan yo ora enak. Kasil ngising seneng. Wis manusa wis ngono. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh. Bareng warak turu. Glegeken wis ngono ta. Mulane nggih kula adat Jawa sing nganti sakniki ra cocok. Kula riyen kawin niku anak buah kula kathah. Ngene mobil kathah.
Kula kawin king Yogya nek Pasuruan bojo kula Pasuruan ngebis nggih dhewean. Terus dugi mriku dipapak bapak terus kawin. Keyakinan kula duwe gawe iku haram. Kula pribadi. Nek sampeyan nggih monggo. Kok awal sangka sedekah gremeng perkara wong buah. Wong kowe gak wong melarat. Anggere ana wong digawe, wae ngene ana wong digawe. Ngene iki buah barek. Wes ngono, kok kowe anak prawan yo kawin meneh. Akhire ya kowe sing gremeng zaman buah, saiki ya kowe duwe gawe. Wong liya buah. Wong ku mangane kangelan. Lah ngono kadang umat setane ngene wae. Angger kancam ra buah, dol kono digawe ping 3 aku buah terus. Lane kula niku mboten nate, teko teng acara buah mboten nate. Nggih jarak pancen. Putrane guru kula nek kawin kula mboten dugi pas acara. Kula tetep salam tempel bar acara. Wae nek pas acara mboten turun. Wis jero nak madzhab kula mboten. Kula ndek anak wedok, kula kok ndek bojo. Angger aku jek urip perang arah gawe. Sedekah kok dipeksa. Lah ora pantes, nek buah ora pantes. Sedekah iku wis ibadah riskan pas-pasan ae. Rawan masalah. Sedekah itu satu ibadah sing rawan masalah gitu. Nak kowe ngekei ikhlas apik. Sekali ra ikhlas rawan tunda-tunda. Nak wong lomo mbek rondo rawan selingkuh. Selingkuh lahir ke wong lomo apa wong medhit? Ya lomo. Lah kene disenengi bojone wong mergo lomo. Ora jogeman lomo mbek bojone wong ngalahi sing lanang ku bahaya mari fitnah. Jare sapa lomo apik? Kabeh ana aturane. Pak Mina sedekah apik karuan. Wong sedekah jare Nabi tafaul bala. Sedekah tolak bala. Maksudnya sedekah sing ikhlas. Aja sedekah kok contone iki Pasuruan. Iki Pasuruan ana sing kurang ajar, tapi tak angen-angen ya bener kurang ajar. Nerakno sedekah iku tafaul bala, tolak bala. Nek nyontokno nek kurang ajar, cekel polisi ya diamuk. Contohnya sama ngecekel polisi, Mbak bala, Mbak sedekah ilang bala. Piye karepe? Kula mboten nate bayangno contone ngono. Niku contoh ra bener tapi nyata. Itu contoh ngawur. Tapi ya padha, ana santri kurang ajar. Mulai aku terlambat terus diamuk kiai. Iku ya ana santri kurang ajar ngene engko salam tempel ning ngarep. Mergo nek salam tempel ning guri wis kadung diamuk. Jadi santri ini kurang ajar, ngerti tak gini kedoyan. Gampang para diamuk bi. Salam nempel ini ngarep. Umumnya salam nempel rapi metu dene ora pas sowan langsung salam apa? Nempel. Nah, untung gini kedoyan, ora ngambok tenan. Yo jadi sedekah napa? Tatwa wis bala. Lah anak sedekahne rondo iku nggawa bala. Mergo pikirane terus ngeres. Ngalah tangklet. Lah terus sing nyedekah sinten? Nek kowe ikhlas gampang to. Rondo mesti ndek mahram, ndek keluarga, liwatno dulure sing mahram to. Wis mbok liwatno langsung mesti niate merawati bener. Tiap rondo ndek keluarga duwe mahram. Nek kowe niat ikhlas tenan liwatno keluargane to mahram. Lho kula sering sedekah teng rondo, biasane tak titipno adike nemene. Pancen wajib. Wong kudu sakake rondo, tapi dudu disyariat. Ora mbok syariati dadi selingkuh. Wong kabeh ya naturane. Plang-plang sok suci, sok apik jebling gledek. Mergo ora dielmoni. Mulane wau bener jare MC nek gak dielmoni wa amaluhu mardudatun latuk balu. Mergo kabeh amal sing ora dielmoni ku rawan masalah. Latuk balu cek sepele ora ditampa terus dadi selingkuh iku. Luwih ngeri. Ya kayak bupati kan sedekah ning kiai. Tapi gara-gara sedekah institusi kekiainan jadi terkontaminasi. Nah, si akhirnya fatwane ra karu-karuan. Mosok partai tertentu kok wajib ana Quran hadis. Wong Quran ana sedurunge ana PKN, urung ana PKB, urung ana P3, ujug-ujug Quran dadi dalil P3, PKB, PKNU, Quran cap singa lho. Quran yo Quran. Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil kok endi? Ujug-ujug sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu. Buang kune. Salim-alim wong Quran alim kula kapal 30 juz. Paling kiai-kiai apal 5 ayat. Lha kula sering debat mbek kiai partai.
Angger dalil Quran tak takok. Lah jenengan apal mirah ayat? Ya ono nak sak juz genep. Lah aku 30 juz. Penak kok. Lho masalahe kula mboten trima mawon. Ujug-ujug Quran kok dadi dalile partai. Lah partai ora usah dalil-dalilan. Cara kula misale kula PKNU, misale kula PKNU atau PKB atau P3. Kula mboten ngarah dalil. Misale takoki, "Gus kenapa P3?" Kenapa? Ya kenapa? Ben P3 P3. Kok aku ben man kates, man telo ora usah dalil-dalilan. Ana dalile Gus, ya ora ana dalile. Dalil lho, ora dalil-dalilan. Selera kok dalil. Kowe kepen mangan kates ana dalile? Wah, saiki digoda, nggo dalil-dalil, tapi kan dalil dipeksa-peksa. Ujung-ujungnya yo ngaji be aku, torikoe melok aku, partene ora anut aku. Nang kula anut jenengan di sisi awal-awale perkara toriko, Mbah. Saiki perkara partai benten pasal, Mbah. Kok malah nggawa-gawa toriko dienggo dalil-dalil anu mboten bener nggih. Dadi misale sampean partai kok mau man kates mangan jagung ngono ya ben mangan jagung ya jagung ben mangan kates ngene apa? Ora dalil-dalilan nek mangan maca bismillah ngono ae. Paham nggih? Dadi ibadah kados politik, kados ibadah liyane iku cara fikih diarani ghairu mahdhuf. Satu ibadah sing awale disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Taala ngendikan nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau dienggo sujud ning bumi. Sujud terus simahum fi wujuhim min asaris sujud. Angger Quran nyebut nggih Ka'bah dikei apa? Nggih litaifina wal akifina war rukais sujud. Kabeh fasilitas sing digawe pangeran ujung-ujunge dienggo sujud. Lah kene apa kok ora dienggo sedekah ngene wae sedekah wong nak kalah nggih sering sedekah-sedekahan. Kira-kira lonte mbek lonte wape mulai kancane ra ndek dhuwit utang-utangan apa mboten? Nah ya kira-kira utang-utangan. Maling mbek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Lah ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Artinya satu ibadah sing wong nakalah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi taala iki. Tapi ra disauri gremeng tenan jare sapa. Paham nggih niki sirine rahasiane kena apa Allah taala pertama kali majibno nabine qiyamul lail. Kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lail lan apa illa qalila nisfahu awingkus minhu qalila. Bahkan wis nisfahu jare pangeran cek alaihi. Nah iso kon tambah. Padahal sampean tuangi setengah puapat nganti subuh piro-piro. Apa bar ngisak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing jam 6 jago nganti jam 12 kok ngrasakno qiyamul lail subuh ra kodok piro-piro. Mareni Islam ngono iku Islam swasta ngene. Mareni Islam ra bener ngoten. Islam ra mutu. Kula niru bapak riyen nyemak mbak setengah papat. Riyen kula nggih protes. Bapak riyen nak nyemak mbak tekang setengah papat isuk. Riyen zaman panjenengane bahasan mangli nak istighosan ki jam 3 bengi. Kula riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Pancen penting tenan qiyamul. Ya saniki kula nak kangkang tangi setengah sekawan. Riyen bapak nyemak nggih setengah sekawan injing. Nggih saniki kula terusaken. Ya mergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiyang saleh. Kok ibadah kados sedekah ternyata wong dolim nggih nglakoni. Tapi tetap saya loh, sudah komen salah, tetap saya. Tapi ora papan atas. Paham nggih? Mergo ibadah mahdhuf mesti watabat kal ilahi napa? Tapi ana ilahi bener-bener menuju Allah. Di Quran kata ayat misalnya ma asyattuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Kowe kok muji setan hebat tuh hebat apaan? Wong setan ora melok gawe awake dhewe. Lan kula anggere delok setan kok terus mlebu neraka niku kula gak tertarik mek setan. Lah iya kodange ngono mletene ngono kok mlebu neraka. Nah dekne pangeran kan dilebokno neraka gak gelem terus pangeran digelut kan. Nyatane dekne tetep mlebu napa? Mulane kula nu sampean sekali-kali roh rasane dadi wong alim sing parek pangeran. Paham nggih? Roh rasane dadi wong alim sing parek. Kula nak delok setan diusir ke swarga. Setan diusir ke swarga. Mletene ngono diusir kok kasil. Ya ora iso melakukan perlawanan. Lah iku ngono kok mbok puji-puji. Mulane kula mboten purun. Istiadah sangka setan teman-teman. Setan tuh udah hebat. Diusir ke swarga ya keplayu, ya ora iso balik.
Kepengen wong kabeh sesat yo ora sukses napa? Sesat. Jadi tingkat kegagalannya setan itu tinggi sekali. Mana kalau nunggu betul betul diblas jenenge setan. Mana cara kitab tasawuf itu apa anda takut setan? Mahwas setan. Setan itu siapa? Ya dia tuh suka nyesatno ngene. Kowe kok nyifati setan ala kulli syai'in qadir aja. Qadir gara-gara setan itu bisa nyesatno ngene Balam kondange ngono wae sesat. Bar sesuk ngene sesat. Lho kok darani inna syai'ana ala kulli syai'in qadir. Padahal sing bener Qur'ane kan innallaha ala kulli syai'in qadir. Hanya setan sendiri tidak sukses kan? Anaknya didarani, nah, tapi bersesok gara-gara digoda setan sesat. Oh, orang anjen catetane wis sesat. Perkara kalah mbek catetan. Kalah mbek napa? Catetan. Mulai Imam Ghazali termasuk kontroversi Imam Ghazali yang dikritik ulama di eranya. Imam Ghazali itu pernah ngarang kitab akhirnya dikritik orang banyak di Ihya itu menangi beliau pas sugeng dikritik. Ada 6 item yang beliau dikritik habis-habisan oleh ulama seangkatan beliau. Sampai beliau ngarang kitab Al-Imla fi Iskalatil Ihya. Itu saya punya kitabnya. Gara-gara dekne bilang saya itu tidak pernah takut sama su'ul khotimah. Gak ono su'ul khotimah. Wong kan janggal kabeh. Wong sak donya aku di su'ul khotimah dari Muzali. Aku blas gak wedi jenis su'ul apa? Khotimah. Wah, akhirnya ketika kontroversi dia ini lagi nerang. Ora ono su'ul khotimah. Sing ono su'us sabiqah. Artinya kita ditulis mati iman tak kafir kan sesuai catatan dulu kan. Jadi saya kira perlu ada yang kamu takutkan wis kliwat. Loh iya toh, Anda mati kafir itu sesuai catatan dulu apa catatan nanti? Catatan dulu kan. Allah berpikir dulu apa nanti? Dulu kan. Berarti sing ono suul khotimah apa suul sabiqah? Suul sabiqah. Akhirnya ulama dogo ya yo guyon kok nganti ngono maksudnya guyon kok nganti ngono tuh kan. Lah guyon kebablas itu guyon kok. Ya akhirnya bener kan, memang nggak perlu kan kita takut suul khotimah. Yang harus takutkan kan suul sabiqah karena sesuatu itu sudah ya sudah dulu nah ma asoba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala wahi yasir. Segala yang terjadi nanti kan sudah ditulis di dulu. Mane kula lah ya ora wedi. Gusti Nan kok pede ora wedi sul khotimah gak. Tak wedeni sing wis kliwat. Lah justru kena sing kliwat sing wedi malah enak iso dinego. Gusti masa catatan itu gak bisa dirubah Gusti itu kan saya iso dinego. Dadi ku pentingnya jare Wang Ghazali itu pentingnya diharapan mergo nasul khotimah kira iso nego pas keler-keler meh mati. Tapi nak saiki kan jek waras jek sehat kita negosiasi mbek pangeran Gusti catatan sing elek niku ganti sing apik. Wong jenengan kuwasa mawon tenang wong. Itu ndak ganggu ketuhanan Anda. Dan berarti rubah mawon Gusti. Tetap saged yamhu wa huma yasau wa yasbi. Nah di sini ini terus disebut silaturahim nambahi umur. Wong lomo iku marai ngilangi ghadabal jabbar. Nggih, mari ngilangi dukane napa pengen. Difahami. Jadi ulama nak guyon kebablas. Imam Ghazali nate guyon iki jare ora wedi suul khotimah. Bareng dikritik wong akeh. Mosok sak donya ijma' naon suul khotimah, ndekne ora wedi suul. Jebule dhek nerangno gledek, ora ana khotimah. Sing ana napa? Sabiqah. Mergo wong sok ben piye wae iku wis kadung ditulis di sik. Mulane saiki mulai sik rasa kuwatir ya mergo sok ben niku wis ana catetane. Lagi milih catatan mati apik ta elek. Misale dicuri saya elek kan ana kesempatan. Misale baru kayak ngaji terus pangeran gak mentolo, sake ngaji. Lho itu kan hadis sahih kan. Orang sing nekani majelis ilmu iku di sepuro. Bahkan malaikat sing drengki ngendikan wonten sing teko ora niat ngaji, iseng mawon. Mulane aku nak ono darani malaikat ra didengki jare sapa ning hadis iku ono malaikat sing usul Gusti inna fihim fulanan. Yang mereka ndak niat ngaji, mau liwat terus ono rame-rame mandek. Terus jare dawuh pangeran mereka itu la yasqa bihim jalisuhum. Mereka itu orang yang paling saya cintai sehingga wong sing nemplek wae langsung tak sepuro aja. Wis ora niat ngaji lah pokoke nemplek wis tak sepuro. Mulane ngaji iki negosiasi sabiqah ya, negosiasi napa? Sabiqah. Kalau man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa lahu tariqan napa? Ilal jannah. Mulane pentingnya ngaji ngeten iki suul khotimah itu ndak ada. Karena khotimah yang kamu takutkan nanti hakikatnya sabiqah di masa lalu ning zaman azalil azal. Lah kalau itu sudah merupakan catatan kan enak saged dinegosiasi. Ya wonten ulama sing bantah kodok ora iso dirubah. Lha nek kowe sing ngrubah ngomong pangeran. Wong karuan ayate yamhu wa hu merdomire faile kok apa nak wa ya iso wae. Sing ra iso ra kowe. Lah kecuali nek kowe ora iso dirubah ben marat terus anti mati ya monggo. Nah aku keyakinanku
Allah saged napa ngru? Mohon saiki cek wedi suul khotimah napa mboten? Mboten toh? Wedine napa suul sabiqah. Jadi kontroversi mboten kula tok. Jare sapa Imam Ghazali ra kontroversi? Riyen zaman sugih kontroversi. Berhubung kapundhut Semarang Ihya wong sak donya nganggo Ihya. Ya wis akhirnya dadi legenda. Kowe muji Ihya ora tau sinau Ihya. Kula iso ngritisi Ihya tapi sinau khatam lah. Sampean malah ya muji tok tapi ra roh bab apa ya ora roh tema apa ya. Pokoke Imam Ghazali wonge kondang tapi ra roh kondange ning ndi ora roh. Ya repot so ngoten-ngoten repot. Paham ya terus kula suwun tauhid sing diajaro Kanjeng Nabi ngangge akal itu tanamno. Mergo iku sing nyelametno ila yaumil ya. Mulane kula niku umpama Nabi kok duwe tongkat kula ya ora seneng. Karena nanti umatnya dituntut duwe tongkat kaya Nabi Muhammad. Mulane gejolakane Sayyidina Umar ketika anak Kanjeng Nabi kapundhut jare Sayyidina Umar, kamu sungguh hebat dak kayak Nabi Musa bawa tongkat. Umpama jenengan nggo tongkat tuh ngel-ngel umatnya, mergo ngalor kidul kudu bawa napa? Tongkat. Jare Sayyidina Umar muji-muji Nabi itu. Lho itu nyata lho iki. Kula nu ngrasakno tenan, ini kisah nyata. Ada seorang guyonan ya anekdot. Memang sebetulnya itu anekdot, tapi itu mengganggu, sama-sama mengganggu. Katanya Muhammad tuh kekasih Tuhan. Kenapa dia pas perang Khandaq, perang Uhud kok kalah? Kalau kekasihnya ngapain dibikin kalah? Kanjeng Nabi pas perang Uhud kan kalah. Kekasihnya kok dibikin kalah? Terus dari umat Islam ya rodok dawak wong ya rodok kacau. Memang Tuhan punya watak gitu, ngelihat anaknya disalib ya dibiarin. Jadi kacau loh. Artinya itu masuk akal. Kalau sama-sama janggal, logika ini juga janggal kan? Karena membiarkan anaknya, itu kan terus repot. Akhirnya kan ya bodoh satu-satu kan intinya terus bodoh-bodoh. Lagi ya itu pentingnya akal ya, pentingnya apa? Hanya kalau anda janggal Muhammad kekasih diparingi kalah, mestinya ke wong Kristen ya janggal ketika Isa jari anaknya pangeran pas disalib. Dibaro bapak, maksudnya piye toh bapak kok ora peduli kan ya sama kan kalau menjadi pertanyaan. Loh, aneh ujung-ujungnya baru kayak akal kan bisa jawab gitu baru kayak apa? Baru kayak akal. Loh saya mati Nabi khusuk-khusuk, pintu-pintu, golek duit ya ora iso, paham ya? Golek hujah, ya ora iso. Tekan nak lono IP loro ya ora iso sak omah ya paham ya? Mana kulo nu gagah, IP kulo nu modal tengen kulo, jadi gagah. Kulo coba selatihan nyai, mantune kiai, BIP sungkan, santri mau ngakoni putra mahkota, itu musibah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dieling-eling. Jadi keramate akal iku ila yaumil ya. Itu pula yang dipakai para ulama mempertahankan Islam ngantos mengke ila yaumil ya. Nah, dawuh Sayyidina Ali, saya tuh sangat rindu sama ummaluwah, karyawan-karyawane pangeran. Manhum ya Ali. Mereka itu yang menanamkan hujjatullah dan mereka tidak mati sebelum teori hujjatullah ditanamkan sama amsalihi yang sepadan dengan mereka. Ya dalam hal ini maksudnya ulama. Ya dalam hal ini maksudnya sinten? Wong kula nate nggih ngaji Asy-Syifa fi ta'rifi huquqil Mustafa. Sampeyan saya tak bedheki. Ketika Anda terlalu khusyuk kados Nabi Isa lah. Terlalu khusyuk, gak pernah salah, terlalu sempurna. Ternyata dikultuskan kebablasan sebagai Tuhan atau anak Tuhan. Karena Isa tidak punya anak, tidak punya istri, gak tahu salah. Kanjeng Nabi garwane kathah, ya duwe anak. Nak donga kadang ya ora dituruti pangeran, senenge ra karuan. Mergo ketok kawulane. Ketok napa? Kawulane. Lah itu nanti di akhirat Nabi Muhammad itu gak digojlok kayak Nabi Isa. Mergo dekne duwe poin-poin sing jelas beda mek pangeran. Muhammad gak mungkin darani pangeran wong dia anak di bojo. Nah Isa gara-gara ra dia anak bojo sampai disalahpahami dadi pangeran. Mulane Nabi Isa digojlok mek pangeran. A'anta qulta linnasi takhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Sah kowe disembah iku mergo kowe dhewe sing ngajari supaya wong nyembah kowe. Wah, bengok-bengok Nabi Isa perkarane. Nabi Muhammad gak mungkin digojlok pangeran gitu karena beliau punya perilaku-perilaku sing jelas gak khasnya pangeran, rupane kawin, rupane duwe anak. Paham ya? Artinya tingkat mukhalafatul khawadisnya akan lebih jelas. Paham ya? Lah wong umat Nabi sing khusuk-khusuk luwih seneng wong khusuk. Perkarane gak mangkel wong, jeneng lha iku kliru, Pak. Justru kelebihane Nabi lu gadah garwa, gadah. Mergo iku semakin jauh dari dianggap Tuhan. Nah Isa radhi anak radhi bojo wonge alusan, akhirnya dicipta disangka dadi pangeran.
Akibatnya yang jenengan termasuk ditakoki napa anta qulta linnasi takhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Mau nang kowe sing kepengin disembah dadi pangeran akhirnya Nabi Isa nggih bingung. Mboten Gusti. Akhirnya Nabi Isa ya cara ora nabi no ya untuk ngendikan sinis. Umpama nggih lak jenengan pirsa jenengan pangeran. In kuntu qultuhu faqat alim ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Umpama nggih jenengan pirsa. Tapi apapun itu Nabi Muhammad gak digojlok pangeran ngono. Mergo sak kultus-kultuse umate ning Nabi ora bakal darani Nabi Muhammad itu pangeran to anake pangeran. Bahkan umate Nabi sak donya ku nambahi sifat kanggo Nabi al-a'rad al-basyariyah bahwa Muhammad benar-benar punya sisi kemanusiaan. Paham gitu. Terus mulane kena ndonga kadang ra mandi sing syukur, mergo ketok kawulane. Paham nggih? Mandi ya syukur, gak mandi. Misalnya mandi alhamdulillah Gusti jenengan turutin, ora mandi alhamdulillah ketok ra pangerane. Ane kanjeng Nabi donga supaya Abu Thalib Islam, mboten dituruti pangeran. Paham nggih? Donga supaya Wahsy dilaknati pangeran. Sing dituruti malah Wahsy masuk napa? Islam. Kanjeng Nabi ki seneng mawon, ki tenang mawon. Mergo ngetokno ubudiyah, ngetokno tawakale ning keputusane Allah Subhanahu wa taala. Dieling-eling itu terus kalau suwun sampean dadi umat Nabi ku sing seneng mergo logika tauhid saiki wis mapan, bahkan kemapanan ini sampai kanggo wong-wong sing fasik. Nggih, kanggo wong-wong sing napa? Fasik. Wong kula sering diceritani kanca-kanca sing sering numpak kapal pesiar. Ada perjalanan dari Batam ke Singapura. Nggih kanca-kanca kula sing jadi TKI ngoten. Kanca dolanan kula cilik. Kula niku mboten ate gejene Jumatan ublas nih. Tapi wingi tukaran dicekel polisi gara-gara gaya kerusuhan teng kapal. Lebih ya ceritanya. Walhasil ketika penumpang banyak, ada yang punya ide gaya Jumatan. Walhasil teng kapal itu akhirnya ono Jumatan. Dene ora Jumatan. Sono wong kafir, mbok Cina, mbok tiyang fasik gak setuju. Kapale wong akeh kok digo Jumatan. Ku dijotosi mek ora Jumatan. Aku ora Jumatan lah, ana ngenyek Jumatan gak dadi sing jotosan iku sing ora Jumatan. Mulane pengamat saking Mekah iku bingung, sing melok maulid ning Indonesia wong tatonan ya dari napa maulid. Jadi bingung ulama-ulama Wahabi wong tatonan kok melok napa maulid. Saking senenge umat Nabi fasik lah senenge ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kok ora isin gedhe ora Jumatan kok ora njotosi wong sing nyek Jumatan. Wah anak niku wajib lho Gus, maksudnya niku wajib. Larian kerusuhan teng Pasuruan rumang samu tiang-tiang soleh sing derek kerusuhan. Yo wong ora salat nih. Jadi ibadah gratis jadi ana kerusuhan sing ngrugekno muslim jadi ibadah apa? Gratis. Ana ibadah salat gak kuat cah. Anak bangsa ngene iki kuat ta gak? Iya, itu repot, itu nyata, itu mati Kanjeng Nabi. Khawarij itu ngawur, darani wong iman itu syaratnya kudu idi. Itu repot, nggak maksiat, gak sido iman maksiat, betul sido nopo iman. Makanya ela-ela itu mati Kanjeng Nabi wong Khawarij. Nabi nak ngenyak ini, kalau cek eling hadis sahih. Nopo sebuti kalau cek eling hadis, ketika Nabi ngelak-ngelak Khawarij. Yamruku minas sahmi murukas yamruku minad din murukas sahmi minar romiyah fa ainama wajadtahum faktub. Terus Nabi nyifatine napa? Yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Ciri utama wong Khawarij wong sing berlebihan sunah Rasul senengane ngritik kiai ngritik wong Islam tapi ora tau ngritik wong kafir. Dadi sing ditakutku sing disalahno padha napa Islami tapi ora tau iso nyalahno wong non Muslim. Jadi yuqatiluna ahlal awsan ya ahlal Islam tapi wala yuqatiluna Gus NU sakake diserang sana diserang sini. Kalau saat ini sakake Gus sampai Pak Said mbek jenengan. Nggih matur nuwun Gus disakene. Karena NU ini dikritik Syiah karena ikramus sahabah. NU kan khasnya ikramus sahabah. Syiah mesti tidak cocok. Tapi dikritik Wahabi karena NU nganakno khol, nganakno wasilah, nganakno ziarah kubur. Jadi NU itu digencet Syiah, ya digencet Wahabi. Kesenangan orang ulama itu beda cara senang karena mereka penjaga agamanya Allah.
niku nantuk jawaban seneng. Senajan to ya ora entuk dhuwit. Kula riyen nate janggal mbek kodok kodar. Wong Allah ngersakno elek kok ngukum kan cara dohir kan iskal lu bingung. Ya kanggo sing mikir, nek sing ra mikir malah enak ra tuh iskal. Tapi kalau nanti mau Ustaz Umil Barohin perdebatan ulama ahli sunnah sama Mu'tazilah. Cara berpikir Mu'tazilah, keburukan itu dilarang Allah, kok terjadi? Ya sudah, itu berarti di luar kehendak Allah. Karena itu kalau itu dikehendaki Allah berarti aneh. Anehnya Allah menghendaki kemudian menghukum. Seakan-akan Mu'tazilah ini menang satu sesi, menang satu poin. Tapi kata ulama ahli sunnah cara ngendikan gitu. Idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuriduhu. Kalau gitu berarti di kerajaannya Allah banyak sesuatu yang terjadi di luar kendalinya. Jadi kira-kira ini bantai sunnah, misalnya Hollywood kan kota maksiat misalnya. Gusti seputi Hollywood kan maksiat tok. Sepi aku dia gak berdaya. Kowe seneng di pangeran ini. Artinya resiko mengatakan setan itu yang mengatur maksiat, berarti setan itu dijaya karena maksiat selalu lebih banyak ketimbang taat. Makanya Ja'far Shadiq ketika ditanya kodok kodar ngendikan ini, atarohu ayyuk sokurhan. Masa kamu melihat Allah ketika dimaksiati itu secara terpaksa? Jadi secara terpaksa gini, sajane aku yo kepengin wong kabeh ku apik, tapi aku dhewe ora berkutik. Kan repot kalau Allah begitu. Ya Allah semua yang menghendaki khairihi wa syarrihi minallah. Tapi kita memahami khairihi wa syarrihi minallah dengan pemahaman khas ulama itu. Jadi mengatakan syarrihi minallah karena kedejayaan Allah, bukan karena kita pecundang nak maksiat diisnatno ning Allah Subhanahu wa taala. Saya ulang lagi ya, kita bangga dengan khairihi wa syarrihi minallah bukan karena menisbatkan keburukan kepada Allah, enggak, tapi karena nisbatkan kedejayaan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga khairihi wa syarrihi semua dalam kendali Allah Subhanahu wa taala. Karena innallaha ala kulli syai'in qadir. Akhirnya seneng, jadi ahli sunnah aku seneng. Dibuli koyo apa seneng. Masa ini repot ahli sunnah, Mas Nadib tambah ahli sunnah aswaja. Jadi saya kira apa? An-Nahdiyah ditambah. Enggak tahu. Atau Islam Nusantara kata Mas Nadib. Tapi sekarang itu penting, tambahan An-Nahdiyah itu penting. Kenapa demikian begini? Di bahasa dunia itu hanya dua bahasa, Sunni dan Syiah lah. Sehingga perangnya Yaman ya disebut perang Syiah, Houthi, sama Sunni itu dengan makna siapa? Arab Saudi, yaitu Wahabi. Padahal cara ahli sunnah Wahabi itu beda dengan ahli sunnahnya NU atau saya ulang lagi ya, dari dalam bahasa dunia itu kan hanya ada dua kelompok besar, yaitu Syiah dan Sunni. Dalam bahasa dunia itu Wahabi, HTI, Muhammadiyah termasuk apa? Sunni. Bahasa dunia, bahasa jurnalistik. Nah, Mas Nadim itu gak ingin dikembari mereka, makanya menambahkan azwaj an-Nahdiyah. Hali ziyadah ada bid'ah amlah, tidak tahu saya. Tambahan ini bid'ah apa enggak? Tapi tambahan ini menjadi penting karena begini ya. Saya kemarin diundang di Lirboyo, cocokan sama Gus Kafabi. Dawai beliau begini, Gus jebule NU saatnya diserang sana, diserang sini. Terus saat ini saatnya Gus sampai Pak Said, jenengan. Ya matur nuwun Gus disakene. Karena NU ini dikritik Syiah karena ikramus sahabah. NU kan khasnya ikramus sahabah. Syiah mesti tidak cocok. Tapi dikritik Wahabi karena NU nganakno khol, nganakno wasilah, nganakno ziarah kubur. Jadi NU itu digencet Syiah, ya digencet Wahabi. Nah berhubung sunninya NU itu beda karena kita wasilah, kita khaul, maka terus sama NU resmi kayak Mas Nadib. Saya ini NU kultural. Karena saya diangkat itu ya tidak tahu, hanya tahu-tahu dapat SK. Itu ditambahi ahli sunnah wal jamaah An-Nahdiyah. An-Nahdiyah ini sebagai penegasan tadi. Ya ahli sunnah, ikram sahabat, tapi ya percaya wasilah, percaya ziarah apa? Mohon kalau terus ngaji ini. Kita terus kalau suwun farahul mukmin kita pertahankan kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyam. Dia seneng caranya macam-macam. Misalnya jenengan seneng Indonesia.
Ya negara dikorupsi mulai zaman dhisik nganti saiki kok tetep sugih wak saking apike negara, saking sugih-sugih negara. Negara dinti ku ora usah dikorupsi wis bangkrut. Indonesia ku dikorupsi ene ono tetep sugih. Hebat boten Indonesia. Oh niki boten kok dukung korupsi boten. Nyifati kekayaan Indonesia. Pokoknya sementing akibatnya ku seneng. Wis nyifatine keliru-keliru lah, pokoknya akibatnya ku seneng. Ini ajarannya Abdul Hasan Asadili. Tadi kabeh sampai Abdul Hasan Asadili ini munajate mbek pangeran, ada seorang wali berdoa di multazam, ya Allah berikan saya rezeki tidak maksiat lagi pada engkau. Padahal multazam itu tempat yang mustajab. Terus jawab pangeran, nak wong ra maksiat terus sifat ghafurku tak gopo. Maksudnya kan terus ora ono gunane. Ghafur iku ora ono gunane ghafur iku perkarane zat sing akeh nyepurane jebule wonge bener kabeh. Akhirnya wali iku nggih Gusti bener sios. Ya terus nggih monggo mawon Mas, pokoke penting niki ngenang Mbak Nafek seneng guyon iki sampean tak wari cara jadi wali lewat jalur napa? Lho mung tak riwayat inna min khiyari ummati. Sampeyan rasa takok hadis itu dhaif ta hasan tabarru. Sampeyan kaya Albani berarti. Sing jelas hadis iki wonten ta ikhya, kalaupun dhaif itu ya ta'ayyadu bil amal. Ngendikane ahli hadis dhaif itu umilabihi asal ya ta'ayyadu bil amal, terkuatkan karena menjadi perilaku ahwalnya ahli sunnah napa? Baca. Inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Di antara umat-umatku yang jadi pilihan iku nak guyu banter-banter min saati rahmatillah. Didolani kanca nak ketok guyu kan ya seneng sing didolani. Jajal sampean ketok melas. Ini sing didolani mikir nyangoni, paham nggih? Atus kula ora ngaji ku ya guyon terus. Jajal misale kula ngenes, iku kurang salam templek tapi semoga repot kabeh kena mung ketok ngenes iku repot kabeh. Artinya nak sampean seneng niate ngene iku jenenge ibadah. Ya nama inna min khiyari ummati nama kauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Tapi mungkin nak dalu-dalu dewean wa yabquna sirran min khaufi azab. Tetap dalu-dalu dia nangis. Ya dia amali sampean ora cukup, bumi ke swarga ora cukup. Sing cukup namung fadhole Allah Subhanahu wa taala. Nah, cara senang sing permanen itu apa? Ya tentu bil ilmi, dengan ilmu. Kula ini termasuk pengagum kitab Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ibnu Hajar Al-Asqalani itu kalau nyifati Nabi bukan sekedar punya al-jamalul wajhi, wajahnya ganteng enggak, tapi Nabi memimpin kita ke al-jamalul akli, kegantengan cara berpikir, keelokan cara berpikir. Misalnya begini, betapa tersiksanya kita kalau kita disuruh menuhankan Lata dan Uzza. Itu kan batu yang dipahat, bisa patah, tidak bisa apa-apa. Kayak apa tersiksanya kita yang berakal menuhankan batu. Begitu juga betapa tersiksanya kita kalau menuhankan Fir'aun. Dia manusia, punya mbah, punya kakek. Makanya kata Nabi Musa, Musa Tuhan kamu siapa? Tuhannya langit dan bumi. Fir'aun masih bisa ngeles, yang nuhani bumi saya. Tapi ketika Nabi Musa ngendikan Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal, yang nuhani nenek moyang kamu. Itu pengawal Fir'aun langsung sadar ini kok ada Tuhan balita. Karena kalau Fir'aun Tuhan berarti bangganya tambah Tuhan. Makanya justru Fir'aun tertohok dengan kalimat Rabbukum wa Rabbu abaikumul awalin. Fir'aun kan di bapak, di mbah. Kalau Fir'aun Tuhan berarti mbahnya tambah Tuhan. Kau Fir'aun. Nah itu jenenge al-jamalul akli. Orang itu nyaman meniadakan Tuhannya Fir'aun. Sama Nabi Isa lahir di mana coba? Bumi. Berarti Tuhan sama yang dituhani dulu mana? Dulu bumi. Berarti kan gak mungkin dia Tuhan. Wong lahirnya dulu bumi. Itu jenenge al-jamalul akli. Apa? Al-jamalul akli. Beda dengan Islam, yang jadi Tuhan itu siapa? Al-Qadim, Al-Awwal, zat yang sebelum alam raya ini. Kan nyaman, kan pantasnya Tuhan itu begitu. Masa Tuhan kalah dulu sama yang di Tuhan? Nah itu jenis al-jamalul aql. Orang menjadi nyaman. Akhirnya nak nyaman kakak tiang sinau guyu-guyu dewi. Sementing rajin cengong, darahnya stres wah. Karena setiap sinau kenapa guyu-guyu dewi? Karena dia menemukan al-jamalul aqli atau al-iltizat al-aqli, kenyamanan berpikir. Kan terus kita nyaman.
iya pantasnya pangeran itu al-awwah, pantasnya pangeran itu al-qadir. Terus disifati lagi al-baqi atau bakok, pantasnya pangeran nggak terkalahkan, maka dia abadi. Kan ora keren pangeran kok berdurasi kok menteri wae kok presiden. Jadi pantasnya pangeran yo bakok, karena zat yang dijaya maka dia harus selamanya lah. Terus yang namanya yang paling hebat harus mukhalafatul hawadisi, harus tidak ada kembarannya. Kerennya apa? Punya Tuhan kemudian tersaing. Itu namanya al-jamalul aqli. Itu juga menjadi halawatal iman. Terus kalau suwun panjang di acara format banal semoga dadi wong Islam sing seneng. Seneng cek nganggo cara sing salah lah, sing meletel lah, sing penting seneng. Itu ada wali itu agak kacau, tapi dungane ku kacau, tapi mustajab. Sama tak ijazahi tapi aja lakoni. Mereka nak nglakoni iku copy paste, iku jenis jiplak. Itu kalau dalam dunia kampus plagiat itu ditolak itu kalau. Ada seorang wali datang ke Rasulullah SAW di Raudhah. Ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Jika saya menjadi soleh maka surra habibu, maka kekasih jenengan senang. Wahazuna aduwuk, musuh anda susah, musuh engkau susah. Kalau seseorang soleh yang cinta itu Rasulullah. Saya ulang lagi ya Allah, jenengan punya dua pilihan. Jika saya soleh maka kekasihmu senang, yang susah tapi jika saya jadi orang zalim, orang fasik, kekasihmu susah, yang seneng setan musuhmu. Mun jenengan milih mawon nyenengno kekasih jenengan, napa nyenengno musuhe jenengan? Ya gak mungkin kan pangeran kok kepengin nyenengno setan. Ya wis soleh. Jadi ono donga rada teroris. Ya apapun itu, yang penting gue jadi seneng mbek pangeran. Mulane kula nak donga iku rapati tenanan, gue yakin mandi. Mboten krana nyepelekno donga mboten, tapi yakin mandi. Dengan status Allah al-mujib, dengan status Rasulullah sing syafi'u khalqi bil mu'minina raufur. Banyak ulama juga, ulama dulu banyak kalau donga rapati tenanan takoki kenapa rapati tenanan? Aku wis didongakno Kanjeng Nabi. Iki mau formalitas tok. Sing mandi ku dongane Kanjeng Nabi sing ndonga wa marham ummati. Siku wae sing mandi. Iki mau formalitas tok. Nah sampean gak gayane khusyuk tapi ora roh betapa sektine dongane Nabi. Kenapa kok ndonga tenanan? Wah nek ora repot. Repot wis didongani Kanjeng Nabi kok repot. Maksud kula nek sampean jenis wong sing serius, cara berpikir seperti itu. Bukan tidak serius karena tasahul, karena tahawun, karena istighfar. Tapi kita santai karena yakin Allah al-hadi. Kalau Allah al-hadi maka sifat ini akan efektif ila yaumil qiyamah. Mulane dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq la yadurruhum man khalafahum. Sebagian riwayat la yadurruhum man nawahum. Selalu kelompok umatku akan selalu zahirina 'alal hak, membela mati-matian kebenaran. Coba Uni Soviet kayak apa, negara komunis 100 tahun. Ketika ada persemakmuran langsung jadi Uzbek, cipnya Tajikistan. Kita dijajah Belanda 350 tahun. Tahu ono tragedi PKI. Tapi sekarang santri kayak apa? Malah ono hari santri bareng. Bareng wis mulya ora menteri dulu. Tapi betapa karena agama ini diurus Allah, kita melalui fase kayak apa saja tetap agama ini jalan. Kenapa? Karena Allah al-hadi. Sifatullah pasti nafidah, pasti khilaf yang senamuta. Fasyamu salasati ayamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum. Singkat cerita ada satu pelanggaran haji yang kata Allah kafarohnya itu puasa 3 hari sama 7 ketika kamu pulang, idza raja'tum, ketika kamu pulang. Dalam mazhab Syafi'i yang namanya pulang itu yang haji sudah sampai rumah. Di mana-mana pulang itu ya sampai rumah. Dalam mazhab Abu Hanifah enggak, ketika orang sudah balik kanan dari Arab Saudi, dari Mekah, ya namanya sudah pulang. Misalnya gini, ini Pak Rektor pamit saya, Pak Haris. Gus, Pak Haris mana? Ya sudah pulang kata saya, padahal sampai pandangan belum sampai depan. Tapi bagi keluarganya belum pulang. Lah lalu idza raja'tum ketika pulang itu bahasanya siapa? Bahasa istrinya apa bahasa yang ditamoni? Kamu ditamoni orang, terus kamunya mana? Sudah pulang. Tapi tanyakan istrinya, belum pulang. Khilaf-khilaf gini kok jadi geger itu kan goblok banget maksudnya itu. Jadi biasa, itu biasa.
Jadi ya karena memang ini bukan masalah akidah, ini masalah furu'iyah. Masalah fikih itu masalah furu'iyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khilaf, kadang-kadang orang angen-angen khilaf itu nggak mungkin enggak. Ya sama seperti NU dan Muhammadiyah selalu khilaf awal Ramadan. Itu memang nggak bisa nggak khilaf. Misalnya begini, saya beri contoh ya, karena kadang yang khilaf juga nggak pernah belajar. Lucu kan? Tak beri contoh ya. 2001 itu abad keberapa coba? Tahun 2001. Abad 21 abad 20? Abad 21. Jadi meskipun terpaut 1 tahun, padahal abad itu 100 tahun. Nah, pikirannya orang-orang Muhammadiyah seperti itu. Hilal kalau sudah melewati garis ufuk, meskipun setengah derajat atau 1 derajat itu sudah ikut bulan berikutnya. Sehingga ya sudah, meskipun sekian derajat sudah dianggap Ramadan. Nah, pikirannya orang NU enggak. Harus ru'yah bil fi'li. Itu sebetulnya lagi-lagi sebenarnya enggak masalah NU dan Muhammadiyah, itu di kitab-kitab ya seperti itu. Kita ini enggak biasa goblok ya. Artinya kita tahunya, kita yang keluarga kiai tahunya kunut mazhab Hanafi, enggak kunut mazhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu ini mazhab NU, ini mazhab itu aneh itu menurut kita. Kita ini enggak apa. Mana ada Muhammadiyah jadi mustahid, mana ada NU jadi mustahid. Jadi sebetulnya orang tahu semua lah kalau Abu Hanifah tidak kunut, Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i pernah main di masjidnya Abu Hanifah ya tidak kunut, ditanya kenapa tidak kunut, jenengan itu presiden kunut, tidak sanggup mati Abu Hanifah, dulu biasa aja. Sekarang geger ya karena tidak punya kegiatan. Sebenarnya itu tidak masalah, mulai dulu biasa. Saya teruskan ya. Nah, menurut mayoritas ulama nunggu ru'yah bil fi'li. Ru'yah bil fi'li itu gini, mata telanjang bisa melihat, karena agama ini menggantungkan perintah itu sama melihat. Kalau kamu tidak melihat itu bagaimana kena hukum? Ibarat gini, Pak Rektor datang ke rumah saya tapi saya nggak tahu, kena nggak saya hukum harus menghormati? Dia datang nggak sembunyi-sembunyi, saya kena hukum harus menghormati ya kalau melihat, kalau enggak ya enggak. Tapi Pak Rektor tetap bilang, tapi saya hakikatnya datang, ya saya datang saja. Itu kan ribet. Akhirnya ya sudah, itu nggak ada khilaf sampai mati, ada khilaf karena yang satu menggantungkan hukum itu digantungkan sama tahu. Kalau tidak tahu ya, misalnya baju saya ini hakikatnya ada najis, pas sholat saya tidak tahu, sholat saya sah apa enggak? Sah, karena hakikatnya ya memang saya tidak tahu, tapi hakikatnya ada najis apa enggak? Ada. Ya sudah, itu sama-sama masuk akal. Ada lagi khilaf yang mau senam otak. Fasyamu salah satu ayamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum. Singkat cerita ada satu pelanggaran haji yang kata Allah kafarohnya itu puasa 3 hari sama 7 ketika kamu pulang, idza raja'tum, ketika kamu pulang. Dalam mazhab Syafi'i yang namanya pulang itu yang haji sudah sampai rumah. Di mana-mana pulang itu ya sampai rumah. Dalam mazhab Abu Hanifah enggak, ketika orang sudah balik kanan dari Arab Saudi, dari Mekah, ya namanya sudah pulang. Misalnya gini, ini Pak Rektor pamit saya, Pak Haris. Gus, Pak Haris mana? Ya sudah pulang kata saya, padahal sampai pandangan sampai depan. Saya bagi keluarganya belum pulang. Lah lalu idza raja'tum ketika pulang itu bahasanya siapa? Bahasa istrinya apa bahasa yang ditamoni? Kamu ditamoni orang, terus kamunya mana? Sudah pulang. Tapi tanyakan istrinya, belum pulang. Khilaf-khilaf gini kok jadi geger itu kan goblok banget maksudnya itu. Jadi biasa, jadi itu biasa. Jadi ya karena memang ini bukan masalah akidah, ini masalah furu'iyah, masalah fikih itu masalah furu'iyah. Mau tidak mau harus beda. Misalnya di sholat juga gitu. Wa ayyuku udin ko adal musolli sokat sholatu. Duduk dengan gaya apapun itu sholatnya sah. Jika sampean kalau haji atau umroh, orang Arab itu jenis duduk enak-enak awak di kursi. Duduk sopan ya hanya orang Indonesia loh. Kalau sholat itu masih duduk ala orang tahiyat. Kalau sampean di Mekah, duduknya pakai apa coba? Kursi kan? Oh enak sholat duduk. Karena memang takbirnya di fikih dengan duduk gaya apa saja sah. Makanya sengenak awak duduk di kursi. Ribet kan? Mau tidak disahkan itu namanya duduk, mau disahkan masa iya soal Allah kok duduk santai-santai gitu. Tapi mau apa? Ini fikih. Ya saya ulang lagi, ini fikih. Fikih itu ya sudah, ini fikih.
Makanya kalau ulama berdebat, misalnya Abu Hanifah berpendapat sholat itu wajib baca Fatihah apa asal Quran. Dalam mainstreamnya ya Fatihah, karena la sholat liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tapi cara Abu Hanifah enggak. Faqra'u ma tayassara minal Quran, bacalah apa saja yang mudah bagi kamu, asal itu Quran. Sementing gak gending Jawa, gak nyanyi lah gitu. Ya sudah, mau apa coba? Jadi ya susah memang kalau fikih itu ya sudah seperti itu. Ada lagi yang masih ekstrim, misalnya yang namanya menyembelih hewan itu gimana coba? Dari hidup ke mati, apa pasti mati disembelih? Cara mazhab Imam Syafi'i yang namanya menyembelih itu penyembelian harus menjadi sebab kematian, itu yang sah. Karena lagi penyembelian menjadi sebab kematian yang syar'i, sehingga beliau mensyaratkan hewan yang disembelih ini masih punya hayatun mustaqirrah, punya kehidupan yang normal, sehingga kalau nggak disembelih ya hidup. Sehingga kalau ada hewan ketabrak truk kejet-kejet mesti mati, ini buat sembelih, itu nggak sah, karena nggak usah disembelih ya wis mati kan. Karena ini hanya nunggu koordinasi Israel kan, dia kejet-kejet itu kan prosedur itu, tapi tidak disembelih pun mati. Tapi cara mazhab Malik enggak, pokoknya anggere jek duwe nyawa jenenge kewan urip. Dengan kamu sembelih berarti matinya mergo mbok sembelih. Meskipun nanti ya enggak usah disembelih ya mati. Coba hitung secara ilmu matematika. Kalau enggak disembelih hidupnya 5 menit. Gara-gara kamu sembelih hidupnya langsung mati. Terus dia matinya, cara di persidangan matinya disebabkan apa? Disebabkan disembelih apa kecelakaan? Loh, debat tuh kamu sama-sama UMM aja debat. Loh, saya pernah ngalami nyata itu, saya jalan-jalan sama anak saya pakai motor, sampai di jalan raya gitu ada ayam jago ketabrak mobil, kejet-kejet. Orangnya tanya, Gus ini halal tau ora? Wis kanggo kon halal lah. Suatu saat dia nggak terima kan, tanya, kenapa Gus? Ya nak kiai ra pantes, masuk kewan mesti mati nih tak sembelih, nak kiai pantes kata. Karena aku tahu kamu tuh nggak kiai, mesti motifnya itu mergo jago, jajal cilik nggak aku tak kok no. Ada kan ayam itu bayi kan nggak ditanyakan, kejet-kejet mati rak lah, wong cilik wae. Tapi masalahnya ini kan jago, eman ya. Tapi secara fikih pertanyaannya tadi, hewan yang sudah tidak punya hayatun mustaqirrah, dia hanya punya al-hayat al-itiroriyah, dia punya harokah itiroriyah, dia mati kejet-kejet, memang prosedur mati harus seperti itu. Buat kecelakaan kayak apa, kalau mati kan kejet-kejet dulu. Nah ketika kejet-kejet ini pertanyaannya ini kan hidup apa mati namanya? Enggak, namanya hidup apa mati? Pas kejet-kejet itu hidup. Cara Imam Malik itu hidup. Ya sudah, kalau hidup disembelih ya halal. Karena misalnya nanti kalau nggak disembelih matinya kan 2 menit lagi, gara-gara disembelih mati sekarang. Tetap penyebab kematian itu menyembelih. Penyembelihan ini sebab kematian. Tapi kalau Imam Syafi'i enggak, cara berpikir wes nemen, paling roh besok kaget langsung mati. Kalau gitu berarti kamu nyembelih barang mati. Jadi fikih itu kadang unik. Nggak ada vonis dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam siapa yang melakukan dosa kemudian vonisnya menjadi kafir. Makanya pulau suwon sing ngaos pulau, ampun geman. Oh nak dosa wajib tobat. Maksiat itu jorok, maksiat itu jelek, sudah harus tobat ya gitu saja. Sampai jangan terus berlebihan menganggap kafir. Mereka nak menganggap kafir terusannya elek, halal darah. Sampai tak didono. Tragedi di Irak, di Afghanistan itu tragedi ekstremis karena setiap orang mudah mengkafir. Sunni ngafir Syiah, Syiah ngafir nopo? Sunni. Jadi tragedi takfir itu ekstrim. Kita tidak menganalisis secara politiknya ya dibikin kelompok tertentu. Nah ini yang masalah tradisi nopo takfir. Tradisi takfir itu dulu makan korban Sidina Ali Muawiyah. Di Irak, di Afghanistan makan perang bersaud takfir. Makanya ahli sunnah wal jamaah. Ya memang ahli sunnah juga punya resiko juga masalah aurat. Memang resikonya ahli sunnah. Gua mulai Islam Indonesia lewat India. Ulama India orang fanatik aurat. Jadi pernikahan di masjid bariku ya tarian bareng. Enggak sih dicil babi tapi udele ra dicil. Dan mulai dicil ulama India yang menengah ya akhirnya niru ulama Indonesia. Pas akatan yang ngundang kiai bariku ono konser dang. Aku lah bolak-balik diundang. Ya seperti ono konser dang. Gus pun nih, naik kaya terjenengan tapi mungkin tetap konten konser dan itu kan dia jujur.
tekem celek tak omongi ngono. Tiang-tiang nyuwun dawuh-dawuhan iki wah repot. Ya tapi dia cuma aku ngizinin. Oh tuh kok ada gue tuh gue mau denger terus nanti kok haram. Lucu tuh neng Indonesia itu akad itu narak kiai ramarem. Orang mungkin sih ngangkat nol kok tidak utawi jalan ya orang. Tapi kon ngilangi adat jalan tidak dia orang gaul. Acara nut kiai gak napa? Gak gaul. Mulai dulu lama ahli sunnah begitu tuh dia. Wali songo mbek maksiat ngoten iki diam. Entah saya juga nggak tahu sirtinya. Ahli sunnah mulai dulu melihat gitu-gitu memang diam. Meskipun ngaku itu ataful iman. Memang mulai dulu tradisinya begitu. Ya saya tidak tahu nanti tanggung jawabnya yang Allah kayak apa ya kita tidak tahu. Apa yang benar FPI apa ahli sunnah ya sama FPI juga ahli sunnah. Karena Habib Rizik itu ya zuriya Rasul. Tapi kan kita adil. Saya itu sering ditanya. Menurut jenengan Habib Rizik itu gimana? Habib Rizik itu zuriya Rasul. Nahi mungkar itu pasti baik. Tapi saya juga bilang Pak Quraisyah ya orang alim juga zuriya Rasul dan cara pandang Pak Quraisyah ya kayak begitu. Kan nggak mungkin Pak Sinten Quraisy Sinten Pak Habib Rizik tak badhe mazhab Rukin kan tidak mungkin. Ana asape langit sampai bumi. Enggak kita kan makanya saya itu ingin ya yang ngaji saya. Kalau Anda itu ittiba sama habaib ya bandingannya habaib. Saya ini orang alim tapi masih belajar. Saya baca ideologi FPI, saya juga baca buku-bukunya Pak Sihat. Saya bahkan baca karangannya Mbah Soleh Darat, karangannya Kalijogo. Meskipun saya juga baca karangannya Sunan Giri, Sunan Ampel. Jadi saya itu baca mulai ulama yang ekstremis sampai ulama yang munafik. Karena saya orang alim. Orang alim itu harus punya bekal banyak. Kita jangan satu arah. Kalau sampean mengidolakan Habib yang keras karena itu Habib, Mbak Quraisyah apa tidak? Habib. Beliau juga profesor doktor orang ahli tafsir. Tapi beliau tenang saja. Wawancara nih Metro TV. Wawancara ini ke loh, bintang blogger loh. Saya wawancarai itu, ini dulu Pak Quraisyah mau ngalim sore di bawahnya ini ke tenang. Ada orang bahasaku merem-merem. Enggak, ini nyata gitu. Saya wawancari Pak Siap gitu. Ini ke bintang nomor ya. Udah biasa rong. Lu nak keluar roe mergo ngalim peneliti ra sampean nek mati kan beda. Yo padha-padha roh tapi di sini beda, paham? Itu tuh. Wong alim nak ngamati iku neliti. Nak wong awam nek tulisannya tetep beda. Wah, padune jenengan ora tetep beda so ayo percaya. Ayo awes ning akhirat cocokan. Tes sebenarnya. Wong alim mulai kowe roh kitab kowe lali mutolaah. Tambah iki eling. Padha-padha bergelok film. Pak Siap itu biasa. Ya memang beliau gitu. Memang ya beliau punya sanad juga. Punya sanad juga cara ngadepi masyarakat begitu. Apalagi sanad itu didukung fakta. Kiai yang sabar berdakwah tanpa menfonis, toh nyatanya lebih bisa dandani ketimbang yang main fonis. Wahalla kamin malika illama akal tafa'afnaita walabista fa'ablaita. Terusannya watasaddaqta fa'abqaita kata Nabi. Harta kamu ya kamu makan kemudian ke WC jadi kotoran atau punya pakaian mewah nanti rusak. Watasaddaqta fa'abqaita. Ada yang kamu sedekahkan yaitu yang abadi sampai akhir. Sehingga banyak pengusaha yang mencintai saya setelah tak ajari hadis itu, misalnya punya uang 1 miliar karena dia spekulan atau pedagang rawan bangkrut, disedekahkan ke masjid 50 juta, yaitu yang abadi. Jadi kalau suatu saat bangkrut, dia masih punya uang 50 juta di akhirat. Jadi Nabi itu mengajari sedekah itu apa? Ya sedekah itu pengabadian uang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika Allah muji para nabi yang soleh, diantaranya disifati apa? Faqad ataina ala Ibrahim al-kitab wal hikmata, terusannya ayat wa atainahum mulkan azim. Dan Nabi Ibrahim dan keluarganya tak kasih kerajaan yang besar. Nah sekarang masih banyak orang yang cara pandang ngapain bikin unisula yang megah, ngapain berambisi punya akreditasi A dan sebagainya. Menyoal seperti itu salah secara usul fikih. Karena secara usul fikih kesempatan yang baik tentu harus diperjuangkan oleh orang-orang yang soleh. Karena ini supaya jadi otoritas yang positif. Itu dulu ada latihannya. Jadi orang dulu itu gampang sekali ketika milih miskin ditanya, kenapa miskin? Saya ingin hisab saya ringan. Tapi ketika mereka kaya, yang soleh, supaya harta ini tidak dipakai orang yang nanti dipakai maksiat.
Kita misalnya orang soleh kok mau pangkat, karena kita ada ridho, kepangkatan itu dipegang orang maksiat, kemudian menjadi energi maksiat. Begitu juga seterusnya. Maka ulama dulu itu rileks. Sampai Senawawi Al-Bantani itu nanti bisa dicek di tafsir. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Beliau muji-muji ulama. Kemudian ada seorang yang agak hasud mungkin. Tanya begini. Hebatnya ulama itu begini-begini. Terus ditanya, tapi kenapa kita sering melihat ulama ngantri proposal di rumahnya bupati kan? Sementara bupati nggak pernah datang ke ulama ngaji ihya. Jawabannya Imam Senawawi itu unik. Ya karena ulama itu tahu gunanya uang, sehingga nyari uang untuk pondok, untuk masjid. Sementara bupatinya tidak tahu gunanya ilmu, maka tidak pernah ngaji. Jadi ya ringan saja. Jadi ya sudah seperti itu. Jadi kalau ada ulama kedonyan, anggap saja karena tahu gunanya uang. Jadi kenapa ulama ngantri di kabupaten, bukan bupati ngantri di ulama? Jawabannya karena ulama tahu gunanya uang, sementara bupatinya nggak tahu gunanya ilmu. Ya, kira-kira gitu lah. Ada ustadz tidak ganteng, kesemsem rondo cantik, karena tahu gunanya ustadz itu. Artinya tahu gunanya kalau saya nikah nanti punya anak jadi gus, karena kan dia kiai gitu. Tapi rondone raro gunanya dia karena miskin gitu. Jadi ulama dulu itu rileks, menafsirkan apa saja itu rileks, termasuk saat terpojok itu rileks. Karena semuanya dianalisis pakai ilmu. Sehingga ciri utama wali itu apa? Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Enggak ada rasa takut, enggak ada rasa gampang. Karena melihat sesuatu itu gampang saja. Saya ulang lagi, melihat sesuatu itu gampang saja, ringan. Saya beri contoh ya betapa pentingnya mindset ya, cara berpikir. Orang itu menjadi kikir itu karena nganggap hidup itu lama dan uang itu penting. Kalau zaman Nabi itu sederhana kalau melihat hidup. Pernah suatu saat Nabi itu punya jatah makan karena Nabi itu hidupnya juga pas-pasan. Jadi Nabi itu unik. Beliau di satu sisi kaya raya, bisa ngurmat Abu Hurairah, Ammar, Suhaib. Ashabu Sufa itu dirawat Nabi semua. Itu kan kaya, bisa ngerawat sekian orang. Tapi di sisi yang lain untuk pribadinya beliau miskin. Kadang nggak bisa makan hari itu. Tapi di saat yang sama bisa merawat ahlus suffah. Jadi keliru kalau orang hanya cerita Nabi itu miskin, untuk makan dirinya aja susah. Itu keliru. Kelirunya kalau tidak diteruskan, tapi Nabi mampu menghidupi ahlus suffah. Singkat cerita jatah makannya Nabi itu dikasihkan orang ketika Nabi ditanya, ya Aisyah, makanan jatah saya di mana? Oh ya Rasulullah, tadi ada orang minta tak kasihkan, maka makanan itu habis. Apa kata Nabi? Kamu salah Aisyah. Yang kamu kasihkan itu justru yang masih. Ya, yang kamu kasihkan itu justru yang masih. Sehingga Nabi menganggap, makanya Nabi terus ngendikan. Ya kalau mukhatabnya lelaki ya kira-kira begini. Wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita wa labista fa ablaita. Terus tanya wa tasaddaqta fa abqaita, kata Nabi. Harta kamu ya kamu makan kemudian ke WC jadi kotoran, atau punya pakaian mewah nanti rusak. Wa tasaddaqta fa abqaita. Ada yang kamu sedekahkan yaitu yang abadi sampai akhir. Sehingga banyak pengusaha yang mencintai saya setelah tak ajari hadis itu, misalnya punya uang 1 miliar karena dia spekulan atau pedagang rawan bangkrut, disedekahkan ke masjid 50 juta, yaitu yang abadi. Jadi kalau suatu saat bangkrut, dia masih punya uang 50 juta di akhirat. Jadi Nabi itu mengajari sedekah itu apa? Ya sedekah itu pengabadian uang. Kalau kita kan enggak, bilang sedekah itu nguras uang. Itu pikirannya setan dan pikirannya orang Islam. Itu cara berpikir setan, bukan cara berpikir umat apa? Sehingga Sayyid Ali Zainal Abidin itu kalau ada orang minta, kemudian beliau ngasih, itu beliau bilang gini, marhaban biman hamala zadi ilal akhirah. Matur nuwun nggih jenengan sembeto sangu kula nate. Jadi dianggap teller saja. Orang yang minta uang beliau itu dianggap tukang nyatet bank ini. Karena sudah ditabungkan, ya sudah. Kalau kita kan enggak, wah pengemis itu ganggu gini-gini. Kecuali pengemis profesi ya mungkin kita agak-agak enak. Pada zaman akhir itu ada pengemis apa? Profesi. Jadi repot teman.